Amu jaga dokol khaikya borok obo station na naikha ei sei borok sanamu borok. Chung khai chung dokol khaiya sar chung sarkarni dakan jaga no to chung dokol khaimiya. Chung dogan siri nai chung dokol khaiya. Jibono. Hingga ani question kan mono tongnai. Jodi ain jodi overall joton bagai jodi soman kai not for Sukhiya to Pango lama simia overall joto Tiprani mohai je 6 highway tongo o highway gana o je dugani tongnai sudu Tiprasaya joto borong nino dugan do sanang thun jodi ro sayangai borok ani kok baitini lama ka suyaji bor uskan hoje sar tongo hai norok jodi suno kono sol khari me kai sung lama ka suna bai dong nai কিন্তু বড় লামাকা সুগাগাই আপনি দায়ী সাবংনাই আপন দায়ী চিনি খয়নি প্রশাসন নংনাই হাইছি বড় তো ক্লিয়ার সাকা হাইছি ক্লিয়ার সাকা जों জায়গা নাইয়া হাইছি নংনি জায়গা কাম নাখাই নরক নাহাদি কিন্তু जुनो ते कुमनि जागा दुगानि नेन बागै व्यवस्था खालाय दि क्लियर हे देबा दारा हाय नबले ना हंगाय ताबक आनि कखाय मनो तंगाय जे आन जुदि समान हंगाय जतन बागै नां थोन যদি মো সুকিয়ানি যদি দোকান আম হাইকে দজা তুই সেবাই না গাই সারা ত্রিপুরানি যত জায়গানি ন আম হাইওয়ে গানানি দোকান মা সেবাই নাই যদি সেবাই হাইকাই আং প্রশ্মি দমা বং লগি তং হাইছে চবা নাখাই চবা খাইলেনে জি हानि बसाङै हानि मानथाय रोजाया सेप्ला जागि तंबानि सिनक्लुक जागि तंबानि ताई आबनो हानि बसा मन्त्रि तंगैबो थोंजाक मारकनो नासिगि सिमि तंबानि कात्रि माइनेनि कतर कक्तमा कासाइ फेउखा सिनि तिरिनि कक्थुमो कक्तमा अंखा लाहार कतर किनारो मैखथों फालै तंमानो हापांनि जागा दखल ताखाइदि हनै नोटिस रोजाकमानि कक्तमा कासाइ फेउखा मिया 21 तारिख मे 2025 साल मारिव Khowai Asarambari constituency Tulasikor Sampawa Thanani Bising Kalanyai Sukhiabarini Dokholo Aro Bolongni Muikwthwng Kholai Tubui Phalnai Rokno Puila Behla Bari Tohsil Tai Ulo Khowai SDM ni Bakhaktei Jaga Khali Khainani Notice Rojakmani Kok Notice o Swijakha Arun Deborma Mungoi Sukhiabarini Lama Kinaro Illegal Jaga Dokhol Khaimani Bagai 19 May SDM ni Thaniwo Ringjakha Tumungno phaya hingke site kaisa rai roi nok puisa jagnai o notice manma ulono aro Muikwthwng phalnai rokni bisingo urumuru nanglaimani koktoma SDM phai notice roi kalangphuru aro ni lokorok kok kisa kok thaisa sarkhano jora rojaglia SDM bai saknangya khayoi khanajaji khadujak lokorokni kok sungro de chungkore borok de Mani Muikwthwng Phaloi chung ro chadao aine ro jotono mile korai borok jokon ekhano chung enka jotono phan paithoi na chung ro bibhinno jagani manik mandar komolpurni chung phai ro ekto muya Muikwthwng Phaloi ga chung choli jao abo baino chung sar ingo chini bosabutoi private thango chini baksa nursery pori jago ga chung tabu jodi chuno 7 dini notice diwa ga je সরকারি ভাবে চনে SDM ni hinai samani chung kuno kok sana se sujog diri sar chung tabu bottike choli nai sar 7 dini bisingo chung bo jaga thangchi nai abo sar jate chuno yo soarang na bago sar chung jotono koyo jate chini minister je forest line ni minister no koyo bono khurumbo na sawo jate chini ব্যবস্থা নাই chung jate ro chung kuno সরকারি জায়গা দখল খাইয়া sar chung ro একমাত্র দোকান দিবে বাঁচিনা হেনে sar chung ro করে বরক जों जतन थानचांगय जाते जों बसाबुति पालिना बागो जों मासे मान yang tongo chenero sar inkono tuini ব্যবস্থা করই কোন जतन न जोंनि जागाव तंगमनि कारणखा जों अरो चेनि बिसजि डॉक्टर सनो मकल फियावै कलांखा ठीक जों बिसजि डॉक्टर न जों हामिया हिया जों बाजार खलगै कलांमानि हतेखाय जों बहक थांगा जों चेनि चेराय खनाय जों Oro Muikwthwng muya rok jete mete lam bibino rokom chung phalaya konoi chung cholo ke obisingo sini bagoi hamya khaya konoi engobo tosilo objection dikha dima phorewo hai sapai kaja chuno noro oroni tosikoti ke chung saka chung oroni kutunani hinga kai chuno samoi redi ke borok sawo chung nongni samoi chung naiyan ro kusukudi ke chung aphuru chung sawo nongni jaga no chung dokhol khaiya nong jaga no chung ekdom tongsungna himbo chung phaiya chung Muikwthwng rok phaloi chung oro dogan di tongna hinsi chung phaio
hingke borok sawo afro hingke tosilni jokon kagoj paikha norok tosilo thani tosilo thangai norok sadi tosil norok no kudi hingke norok ekdin bai ma kutunai ba 3 din kudidi hingke no kutuna nangnai hingke borok kutudi hi sabo sar chung to kutuimaya chung oro si chini bohok thang tongmo chung borok thanani যদি ono kutunani no nangkha hingkai jono ekta jaga jono ready chung o jaga thanai chung dogan dinai o jaga o chini bohok thangnani ব্যবস্থা chung ma khainai ati khai chung Tapi saya kok obo sutek lah yo tam nikino ni oke 29 kisno ke habis asram bari konstitusi ni minister cabinet minister borom gunang Onimes de Burma boto khoroksa bolong mantri inge tini norong ni hotino norong ni budbai ne bokopla inge tini asuk thayo asuk itungo mantri cabinet jo inge bo bahake obo hai samorong ti bo borogle no norong bai kogrok sa kaborong ti ba borong nole ning tam sanam chung sar tabo bobo kisa koi tongkhana chini no saya kalayo sar bobo hai chai chini saya mane chung jotono no onurod chung যদি chung no bul khai tong so no map khai di chung chini bul tam khai himba chung bisoji doctor chuno bazar khulogoi ribo hnoi chung ke no sungjaglia chini bul khai o jaga sar chini bul hinga kai o jaga chini ononto sar chini bul ni bagoi no bo phaya ong tong khana ro phano bo modde phai thambai ga bo phai kok sai thambai ga norok chinta ta nangdi oron tongdi chung tongo hinoi sai thambai ga bo chin nong bagai ang ready khai tongo scientist ro inorok ta koto din norok koto na nangya chung tongo chung lorari khayen obo em cycling em ononto de Burma pia bo kogri klangman yagulo tabuk tamani bagi notice phaimani klai kira ki bo bo phaimani ten din no notice phaika kai abo bo chung sarno sahaga sar chung no taisa notice di phaika chung bo ti khaina kai ang tabo ngowo ekta ngowo thanja no kicha pore call khaya no hnoi samani ke abo uron ku kuno kol khaikana bono kok sakana ang maikhe ma saleya ang সরকার সাবনি বাগি নরক ওয়ানসু নরক জেতাবো নংলগে সবতে হেঙ্গি তং খাবাকে সরকার তো chung baise সরকার chung kore ki সরকার bo kore chung bud rekhai bo মন্ত্রী chung bud dia kha bo মন্ত্রী kore don bagoino chung ma koyo chuno na hadi dabo chung bipoto khalai tongkha chuno khosadi গাই নংর যদি ন নোটিস নি মোতাবেক তে সালতাম te 3 din tongkho o bisingo chuno khosa phaidi chung bipoto khalai tongkha hi sajangmang naimang kok ta sa গে যদি ন বরতা ফাই দিসবি রব তো ওই দোকান রক না রব নক নিয়া পিবো chini ya peri boro bokhok himbo sar chun to thanan jaga gore chungoron ma tong tong nai chini omo hai jaga gore te chung te kotuya jono ekta jaga omo jaga no norok bazar khaidi hini jono rikha hingga kai chungoro thanai kai bor bokhok pano chung bokhok jak tongnai oro chini te lama kore chini thangnani e chung oro ning bosai thanga kai sar chung mai mo se athi thansinai oro te chini te o kogrogno TTAADC ni EM ononto debormano samabo ta kotoli hini simi salangkha tai Khowai district YTF ni president Prospeed Deborma thangai a Jwngjalo klaijak lokorokni kok khanaoikha kok khanama olo bo saka o Muikwthwng phalnai rok aro jaga nahana bagi phaiya bisio talrok Muikwthwng phalna bagi se phayo tumungno nornano hungke kaisa thai phulugi redi je thayo Muikwthwng phalai ok supungnani kathang tongnani sep eba thai sanmani kok se nei sai khangraka kok mo thumnai rokno borbai malaima ulo Hingkai tak main kok khai mosi main kok khai mo je tini borok bai phaimani yagulo je borok je sukiao je borok ro dugani tongmani o dugani tongmani borok kuno জবরদস্তি ro phai tong phaiya borok ningkai 3 থেকে 4 মাস borok season tongo o season borok ro dugan diu abon pore khaino tesa janjan no phirok thang odara hai diba na bai hai diba na hingkai bahake borok no bahake ro illegal jaga occupy khage nei amo haike notification dikheba abo 1 number belake chajagli ang haisi number 2 tini borok clear mo bosaka nor bangla bai saka hai diba na bangla bai saka borok saka je sungo jaga sungkuno জবরদস্তি naya norong jaga nong sorgan jaga norong nadi kintu
mo je dugan diwoi sungro je khoksa khokni man tomani au bai sini nok no khongcholi tongo sini bwsaboti porina hoite sini nok no khong ajagani je income source je phaimani au bai no sini nok no khongcholi tongo sung hotat cha tabuk jodi mo jagani hoite konoi thang hangai sung bo jaga dugan ninai sini dugan ninani ba income khlaini jaga sin bagai krei bor okok saka serai kai boni kok totally khana nailia শুধু সাও 7 দিন বিসিংনো mo jagani hoite norok konoi thandi tabo ani number 1 question ke exam thena bun tongnai tabuk borok to kun dina phono mo jagano borok jobodosti sungro ni kutia hini borok saya borok ni samungka borok saka bone je chuno mo hakeno jaga road side to norok khlai ridi nong ni bising to norok khlai ridi nong ni jaga tabuk je sung dugani tomani jaga norok jodi kam na hakai norok na hadi na hadi ta hiya dara hai diba na bai hai ble nok na hadi ta hiya na hadi কিন্তু হাইপানো চুনো তে কুমনি জাগাবো দুগানিনেন বাগে ব্যবস্থা খালাই রিদি বনি কক টোটালি খানা নাইলিয়া হাইছি খানা নাইলিয়া তিনি আং সানামু সুমাখাই তিনি সারা ত্রিপুরাও 6টা হাইওয়ে দङ হাইছি 6টা হাইওয়ে দङ যত জাগানো ম হাইখাই নগো হাইছি যদি ফুটেজ না হাকাই যদি ফটো নাংখাই ভিডিও নাংখাই আনথানি দङ আং রিমানো হেকা আনি কোয়েকশন কেন মন দংনাই এসডিএম মিথানি সংবিধান যদি কনস্টিটিউশন যদি যতনি বাগে এক হাঙ্কাই ওভারঅল অল ইন্ডিয়া ni bisingo particular khwayo je tabuk komolpur tu khwayo je dugan lama highway kinaro je lama dugan ni rok bong ni bagai simi tangai amo hake notification phai bong no simi tam bagai rosai rinani ani number 1 question যদি amo hai rosani ni ongkakai ain joton bagai soman sara tiprani je 6টা highway tongo 6টা highway joto jaga mo hake dugan ni tongo o dugan dok bo rosit langnang thunasi থেকে সে কক অব সিংনার মুসুং মানে কারণ তে আ নোটিস নুং মানি তো কে বারো দোকান এক ফালক নি নোটিস বরং জারি খাইরি জায়গা বরক ও জায়গা নক টাঙ্গি দङ বা সরকারি জায়গা বরক দখল খাই দङ ও মাহি যে নোটিস যে নুক মানি বং যে বং থানি ইয়া ফাও নুক মানি গে অবলে ববা হাইকে অম বরক সামি মাখান আব ওকলগো কি থংগ্রং বদল নি ইয়াগ্রো দङ নি ওয়ান সুকমলে ববা হাই actually abo to ang saimia bongni o jaga borok nok tangoi tongnani aboni reason kha ang saimono so na disino je dugan ni nai rok ang bongni kaisa bongni bayu dota nakha khorsa tongo mendini panguani tongo lambuni tongo sirampuni tongo moharhani tongo mane a jaga ni hoite phai borok bongni materials collect khai borok ro phai dugan ni phaibo hanga jodi dugan ni bai akhobai jodi dugan pai horo jodi tesa nogo thangpa hekai fungai tesa a jaga ni hoite phai dugan ni phan hekai bongni bagai berakai difficult berakai tough haisi abon bagai no borok jate o jaga no tongoi o jaga no dugan rioi tongo abo maximum gai 6 month abon borengkai borok tesa nogo thangpayu enga bongni kokbo kubuino যদি হর যদি নক থাংপাই গে ফুঙাই গে তিসা ফাইনা নাংসানাই তে থানাই গে বনি থাং ফাই লাইসু আজগাস বনি गोबां मा रां बाय दंगो आबन बागै न बरक आजागाव किचा हाइन चुकुरु कुरु kai ko tim dam leina ta halap ja gwati sadung nang edrop abha ge tong tong nang nukhana Orok khursatai klayo lukurokni kahamni bagise kerong slamjago dererena bagiya phiaba o pati mungo srai nuk hori tongkha Tripurao agi Tiprasarokni Jwngjal laibumao tabugo dag nukjak laibuma huna bagai rasmala phobjakka bolongni muya ma phalliya ma phailiya hapangbai mana khaijakka wa komor nai sihnei jora kaisa noksi matanliya forest ni sihnei tabukhe bolongo tongibo bufang matanya forest ni bufang hnei sini chathai yongla gabeng romnani mana buijaya obo bolongni manai hnei obo haikeno aji mungno muthagai sukluk jakmani hai tabukhe turu hapangni hamkrai kok khnawi bolongni ongkhrai lama ganabo muikwthwng phalai chana suddano mana khaijakmani hai kok toma kotor molang charakha wansungna kereng rokno boro thangnai oglapsa sukunani bagai Tiprasarok oro buibai baksa hamkrai innani lama madamanno Tiprasarok arbo mana arbo kerong obono da na hamkrai tamo khlai dai tabo forest minister bini area wo Dr. Biswajit Deborma o Phalna chengi kalango hai hinija rajniti thungai tongnai kokhaja sayakarei eba bakha kahamni sinimung ruai lukurokni kok khananai tabuk amsaini MLA tai administration ni thani nasiglai tongo joto jagani muikwthwng phalnai rok tumuno khai sekjakha hike lama kasunai lahar kotor kasunai hinglai tonglai kha lukurok tumuno
Sukhiabarini se norjago khe Tripurani joto lama kinaro dugan tongmarokno ma nornai hlai tonglaikha khanadi chini tinini kokthum শুধু পার্টিকুলার খোয়াইনি রুট সাইডনি দোকানি নং সিমিতাম ডিটেন খাইনাবা যদি খাইনা হনকাই ওভারঅল যত ত্রিপুরানি মা খাইনাই সো আবন বাগাইনো আনি হাম্বল রিকোয়েস্ট রংনাই সিনি খোয়াইনি এসডিএম থুন যে সাংথুন মো মেটানো বড় কামগাই বেটার খাইনাই নাংথুন যদি ইয়াংগাই বাই ফোর্স যদি जों সিনি মানথাই যদি जों সাनै মাই হাঙ্গাই অধিকার ওয়াইসু সেগই নানাবো বাধ্য মাঙ্গো হাসি সরকার তিনি সামনে বাগাইবা সরকার আমজমতা পাবলিক নি বাগাইনি সরকার হাসি পাবলিক ন কাইসা বিপদ খিখলাই কাইসা পাবলিক ন প্রবলেম খিখলাই কোনো সরকার রান খাইমি হাসি সরকারনি সামংতাম সরকারনি সামংগাই পাবলিক ন সার্ভিস হিনানি সো তিনি কয়েকজনা ফ্যামিলির দোকান দিবই বংনি ফ্যামিলি চলি দङ তিনি বংনির দোকান সেবাই বংনি ফ্যামিলি ন কিক আউট খাই বংনি বহগ লাথিরই আমো হাইকে কোনো সিস্টেম চলি আইছি সিস্টেম যদি চলনা হাঙ্কাই বং ন আদারওয়াইজ যে কোন জায়গা বং ন অ্যাকোমোডেশন খাইনা আংথন জায়গা দিনা আংথন স্পেস দিনা আংথন আউন বাগান আং থানি বং থানি আনি রিকোয়েস্ট দंनाय মো ন্যাশনাল হাইওয়ে ব্লক খাই তামুনাই সিনি ন্যাশনাল হাইওয়ে তুই যে চলিনাই যে ভেহিকেল চলনাই যে পাবলিক রক চলনাই বং বাইকে প্রবলেম মুংনাই ও প্রবলেম নি রেসপন্সিবল সাবুংনাই ও প্রবলেম নি রেসপন্সিবল গাय সিনি খোয়াইনি প্রসেস Bero report Kok Tripura